Jesce 'a ccà, jesce! Viene a stu sfaccimm' 'e treno, che sfaccimm' vuò? Jesce fora, no! Voglio fare un buchino con te, come piace a mo. No, no, mo te faccio 'o pesce 'nfaccia. Fottuto faccia 'e culo. Tu devi fare un bocchino, devi capire che è difficile la vita, che tu stai con a cercare qualcosa soldi, non è che cagna vita. Non riesci a spostare così cose, ci vuole tempo, pazienza, non ci sta facilità nella vita, non stia facendo. Provaci fino in fondo, la svuota tutta l'anima, oh, e cagata la diarrea che ti viene, ti ha tutte cose a capo, non hai pensato niente, hai pensato solo, non c'è niente più, se canne viene, guarda come me. Come hai fatto? Sono bravi, c'ho esperienza, tempo, che dentro, nello stomaco, ti sta solo diarrea, ti mettere impegno. No, non ci provo, no, non ci provo. Ah. Non ride. Piglia questo che sia c'è. No, mi hai fatto una sera ancora. Non ce l'ho fatta. Non ce l'ho fatta. Non ce l'hai fatta. Mm?